Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Matijong ni phai hiniar ni hemasar longria sar lapen hamphang asong doan pen phirang ke amai kangni pona phutak alam athepi kechengsi lake kedam tang phai kuni ni phai ingkoi re siar ni MLA bidasing ingleng sailang no kachoklem det pen apot karbi customary lo arona tengpen kangsai ponchi pu ajo arni kapethik ponchi aphan phirang ke klembang phu doan aphan chopha ponsi phirang ke amai ingni ponlo Hala so arni sita MLA bidasing ingleng kopi ko son pen loni Northeast News Focus apherang ke klembang sarnong irong piaphan legal notice palerok lake ke chokche thektik lo ate pherang ke klembang phu do anaphan nilitum longria sar hema sar hamphang do an chingrum petpensi kachopapon Sita Perangke Klembang Pu Atumpenle Nilitumaphan Nangkachetong Kali Lasi Alang Lipan Tangnat Adai Ave Pin Pen Legal Notice Kapali Roke Chokchi Lasi Nilitum Ahin Pen Labangso A Legal Notice Aputak Chividronang Chipusi Longria Sar Hema Sar Hamphang Do An Pen MLA Bidasing Ingleng Aphan Perangke Amai Pen Pachinipo Lasi non la so chiklo matijong ni phai PR ni abangke MLA bidasing ingleng lapen amena aronga sarpen kapithik tang arni abang kewang vekjia phansi phirangke amai pen pachini pon Jongsi kapithik pontang arni wangvedat pulote horbong arnam pupon nangkokpo lapen karbi arona tengpen horbong arnam pidatlo pulote MLA bidasing ingleng ahemarit alongke karbi anglong angkang pi arat sita ahemarit along dam ik edet chia phansi radaphan pachini ponlo Atheke Ladak Horbong Arnam Kipuahut Huni Kantisi Alanglitum Ahemtun Aphan Hang Pidetpo Lasi Solangdo Arat Seta Alanglitum Ahem Kedam Kacheresi Akimilo Atheke Maniabang Arahi Kangduk Polok Pulote Akisung Tektik Chetong Nangji Lasi Kacheremek Si Akimilo Pusi Longri Asarpen Arat Dedaphan Than Pachinipo Tangte Hemasar Longri Asara Tumpen Solangdo Aradaphan Perangkia Tengnopen Ketan Kapachetang Pon Alamte Angton Pen Arjuponik Sinang News Text Report Karbiang Long News Channel Frangsi Karbiang Long Arat Lapen Karbiang Long Manpeng Kedo Akorte Lapen Injira Tungaphan Militum Longri Krini Sarbiamai Lapen Ke Hima Longri Lapen Nilitum malong kaciratun na asong doan na hinpen nilitum phan kardom ang paigil kardom nilitum pachithang tumphan hang nang kokalam thebang kela puilo kedam tang nilitum hoipen alang liphan sarnong e rongpi phan nilitum hang ahok mane kachithang klub bidasing leng alama putha alang tum kes cipi da lo asopo bang si kes kipi jok kes abang nang letum cidano cita nili tum karbi customary lo mate karbi aron ajutang dolang karbi atum ke e ong apiso phan ba ihipo apiso phan ilitum karbi atum bangke celang nong le lake senem do laso senem kapa damji po phansi nilitum non kebangji karena dik tarik clear nisi nilitum kapajut po laso kapajuji po alam kapaklang pen alang liphan sar nong e rong pia phan alang tutum laso allo kapale anutis kapale bangke la bangke nilitum hin pen ke ningdup lo athe nilitum ahok akang sai karbi customary lo ajut po phansi nilitum kapacitha kasi la so lo pali bangke ni tum ning dublo alang li mithang na ke bangali la pachithang tum phan ni tum sikha athe ni tum rat ta chini nang kokji la son ke chok che posi karbi customary lo ki oratum karbi ri chopen ahukum mate longri hima sar tum pen ahukum
pensi itum aku pen wang rap itum ke lason ke kertang pu laso aker mate laso ahi i kapadamji laso phangsi ni itum news pinai pu ni itum ka asi laso alu kipia bang ke ni itum ning dublo lapen ke alang lipan non iphang ano bang ke nang li bida sing lengta pasung seder nang po kusini itum hin pen nang pacinik lo lapen ilitum ini advocate alina ronghangpi alang like okil barim lo lapen alang like customary lo long ta alang li mendu lapen ke ala ihi sahut adu customary lo kabunai hutta alo long ta alang tuma mendu lasinang litum paan chini tang dere phi ni tum karbi customary lo pen nang pangsai longji longle po bangke customary lo jong sinang ni tum pahinu dagji petang lo te lage nang ni tum makam cita ni tum karbi aron jutang ni tum iri re tapi ni tum aron pen pajut begji kusi bangso amai long pen ni tum sar habe amai la pen himalong riasa la pen dak ni tum pinan song tum citong do karbi aron pawir nang ne karbi aron bang pacok beg nai kusi ini bangso amai pen ni tum napak lang lo tapi ni tum pajut vegi non tarik di alang li bangoy bang venut ni tum karbia rondo kahino bostu ni tum karbia khaya long padote de dia phansi ni tum ke aso suwa mati laso hi ia bang papadam dia phansi ni tum ka khre hangi so ka khre hangsi so ka khre si aron pen papadam po sor ni ke asi karbia long angkang pi karbia khai do an honta karbia ron na jutanga bang ke anso se itum pangtang nai kapen karbiaro na jutang bang ke pawir nang ne itum karbi pina ke karbiaro na bang patubek nai kusi beso mai mate pacit hang long pen nilitum nang pacini pardo tasi ason akaheno asai doko tasi lasu sinem pohormu bang ke ilitum karbiang bong avidet nanji kirtan beso hormu pavideji phansi nitum non ke bang tarik clear ni bang ke nilitum kapajut Kacetong media korte tumhan lapen ampang song tumhan anta nilihin nili lauria sarah hin pekardo kacetong apasi nili kaningje yalam kelalo Kedam tang nili tum media han hangpen tarik thi bang arni hot pono la tarik thi arni ke hot ateng sin nili tum ke amai ta kapajut po nili tum bang apichi ruidelo pula sohut nili tum mai ke dohut ke than ki mumpen ateng klongte hoi nitum horbong arnam puko nohole arlong beton po la swat ateng bensi nili tum bangke tarik thi bangke pakhi phelo lasi nili solang doarat tum hanta pachini pu alam thike lalo nili tum horbong arnam jong ski putang lo plongte ahem ke dam bangka kachere ski milo ahem ke dam kachere ke milo punang khana ko ga theke dake hunikanti si nitum khaeji arnam arni tum hansi hang eji lasi mani arahi kang dugbang jong si puri lok longte mo sungklung ako lasi ni solang do arat tum hanta lasi than ponji jen nili tum non tarik thik bisar kapajud hud bang nang litum han non pharangke ang hin tentang thanlon nili tum horbong arnam jong ski kuluk longte ba harlong kwek pon longte nang litum sankurta alang lihem barbedesi emilo ba damde des sin kinangko lasi non nili tum kachini dun ke thek dun long sar nong e alam ta nili at sabsu ningje chompo sar nong e alam ka ningji nang ko ke lalo jen nili tum si alang li han kachi ha alang li le nili tum han to nang li tum la so alam ningje no kule ki pukali bonsita alang li han sukot notice nang le rok lasi is laso akes bang alam bang ke sar nong ele ke chok chekali nili tum ke chohanga joinis sar nong e ke bang chot lasi nali la sarnong e han pasung se deji han sinili tuma hin penta nali phan na cho than pon cash banke withdraw kuri beg nang po pipe der na ko lasi sarnong e han e phang bang pasung se deji han sinali phan na chu ni ripon lasi pini nili tum ado ga we ham phang song tum anta la tarik pli banke na ke tongdun vek kopsi ining che thepolo mate wang vek nang ko la tarik pli banke bida sing leng tham kang sai ar nike lapen alangri boha kedo we aronga sarta la tarik pli banke nalin san jong he sai ang deng dosi tame
nilitum long rekre hini sarhabe amai lapen nili longri asar sinali phan so dakpen napachini lo nali jonghe sai angdeng dosi tame la tarik khibangke nilitum long alangli bidasing lengpen nali chewan pobusi nilituma hinpen napachini ponlo lasi hamphang do an tumhan si tame nilitum anutin longke alopale etke thekte delo anutin han kya batai nanga chuning rike thekte delo lasi non la pharangke atheng no pensinili nali tum hananga pachini ke lalo tarik thi amangke nali tum jonghe sai angdeng do usitame laso asai angdeng chiri bup sita la tarik thi bangke nili tum kang saya long nangke tongdun rek pupusi nitum a hinpen nali tum hana chuning ripon pardon Nijang karpi ang longang nampia ingnar rongajo kilot jamajok e jowet don thom a hemarit ki pritikang Nijang karpi ang long ke parlo khiruni Southern Rainforest angkang lakhahini vatizor arong nampia ingnar rongajo kilot jamajok e jowet don thom a hemari ki pritikang pen rong arlo kedo kedam hirememe ang alongsi dolo Lason si mati jonga chiklo ni phai isi ningkan surihinira inkoira pho ajo khiruni Southern Rainforest angkang lakhahini vatizor arong nampia ingnar ahurpi ludampen e jowet don thom a hemari tikang lorlo Bangsoa ingnar ahurpi John Parosose ludampen hem rit nok kowe sok anta jo pahenopon Lapu ing namrai kom asai khiatumta kiplung chiaphan bor I pon olo seta ahur ke the oajok kiplung kasiksak thetan lopusi ningchipo Lapen lapu kisung kepho atumpen chethan pon ke hem along kenang sot ahormu sang dali ata lapen almira sot ke sei hui anta ang ton pensi henopon laplo pusi nang than pachini don Kheruni pen Kamsing Dera report Karbi Anglong News Channel. নাম আপনার ভান্ডারি গাঁৱৰ নাম 2 নং Watershed কি হৈছে গণেশ বাবাই ঘৰ বাগিছে কেতিয়া কালি যোৱাৰাতি কি নোকচান হৈছে আপোনাৰ ঘৰ বাগিছে দালি চাউল কাপোৰ কানি দুটা ঘৰ 2 ৰুমৰ ঘৰ বাগিছে আকৌ আৰু 3 ৰুমৰ ঘৰ বাগিছে তাৰপিছত চৌকেছ বাগিছে আলনা বাগিছে বিছনা বাগিছে তামোল গছ নাৰিকল গছ আপুনি চৰকাৰক কিবা ক'ব নেকি বন বিভাগৰ মানুহ আহিছিলে নেকি কালি ৰাতি আহিছিল বোলে আমি নাছিলো এতিয়া তেওঁলোকে কি কয় কওক আৰু লৈ যাওক ইমান অত্যাচাৰ কৰিলে আমি কেনেকৈ থাকিম কি লৈ যাব গণেশ বাবাক কি কয় তেওঁলোকে কৰিব আৰু কি নাম আপোনাৰ নৰেন্দ্ৰ মালাকা গাঁৱৰ নাম Watershed 2 নং Watershed কি হৈছে ইয়াত হাতীয়ে ঘৰ দুৱাৰ ভাঙিলে কালি ৰাতি 7:30 মান বজাত আহিছে আমিতো নাথাকো ইয়াত ঘৰত নাথাকো আমাৰ বুঢ়ীমাই ঘৰত নাছিলে তাৰপিছত ইয়াত ঘৰ দুৱাৰ ভাঙিলে ঘৰ দুৱাৰ ভাঙিলে কি বস্তু লোকচান হৈছে বহুত বস্তু লোকচান হৈছে ঘৰৰ বস্তু ভাঙিলে আৰু ঘৰটো ভাঙিলে পুৰা ঘৰ নাইকিয়াই আৰু একো অৱস্থা নাই দুখন ঘৰ আছিলে দুখনে ভাঙিলে খালি মেইন পকা ঘৰটো আছে আৰু লোকচানটো বহুত হৈছে পালেং চালেং ভাঙিছে টেবুল ভাঙিছে ডাইনিং ভাঙিছে আকৌ চাউল দালি বহুত আছিলে ঘৰৰ ভিতৰত এইবিলাক চব বহুত বেয়া হৈছে মানে তাৰপিছত আৰু বহুত বস্তু আছিলে এইটো কাঠ যি আছিলে এইবিলাক ভাঙিলে চামকল ভাঙিছিলে এইবিলাক এতিয়া ঠিক কৰিছিল লেটিন চেটিন যি আছিলে মানে একো বস্তু ৰখা নাই আৰু চব ভাঙিলে আৰু আপোনাৰ গাঁৱৰ নাম কি হৈছে ইয়াত কি হৈছে এইটো মোৰ বাৰিন্দা ঘৰ মানে ভাঙি পেলাই উৎপাত কৰিছে হাতী মাৰানি ঘৰৰ পৰা মানুহ পলাইছে যেতিয়া ঘৰটো ভাঙিছে তেতিয়া আপুনি ঘৰৰ ভিতৰত আছিলে নাই মই মোৰ দোকানৰ পৰা আহিছোঁ কোন আছিলে ঘৰত ফেমিলি আছিলে সিহঁতি পলাইছে তাৰ হাতী কি নোকচান কৰিলে এইবিলাক ডেক্সি কৰা এইবিলাক চব এইটোৱে আৰু Meghalaya a government pen Karbi Anglo arlo nanglu chok pen towar nang kaselang. Lason si patumi ni phai isiar ni Karbi Anglo lapen Meghalaya border an case a central committee lapen case a Hamren district committee abitu atum kahumridam lapen kahumridam nang kok alam theke lapuhelo.
Meghalaya government Karbi Anglong Arlo nang lutchok pen do de sangse sai nang ke klempu arjulong si humri damlo. Lapen ka humri dampen ke thek pon longa tengki Meghalaya lapen Karbi Anglong Arlo ahoy arlo 5 kilometer an nang lutchok si towar nang silamlo. Bonta kamang humimi alama bangke haladak ahawar towar chot pule Meghalaya government nang kat selam kali. Pregjam kachingthur amuan Meghalaya government kasilam ponto JJM atowar medical subcenter school hei huitami Meghalaya government kipi pondo lason si nijang Karbi Anglong lakha serkep amreng constituency ke parlo mokoilum outpost pen kahilo 15 km khatkaslai lapen pisir arong along si Meghalaya government pregjam kachingthur amu ding ponlo KSA Central Committee pen Muniram Teron Kongkat Karbi Anglong News Channel apherangki kohelet milik athengno nang kapachini dun alam thele arjupon thusena Ang desarpini nang litum na bangso hawarong nang kahumbri nang kok kopilam the sinang kahumbri nang kok ma lapen nang litum kopia song bensi ke bangma labang solam the ni litum phan klar dak pen nang pachini dun bima kitchen sia position bang nang lika ju kopia song ma labang lili Kampol labang ke nilitum Karbi Lochali asong Karbi Student Association Lamding Road pen submit timung a road pen lapen nili men ke Muniram Teron lapu e Kongkong timung lage Hamran District amai pool president lo lase nilitum dak kopi posi bang nangko wabang ke lapuan lo non het jong nilitum 28 November 2025 mokoilum long nilitum Hamran District pen patir pi pon pen isi give and take policy dharna padolo nilitum laso dharna long pena an border area long arada tumna chitong donlo lapen house su na chitong duno hutsi border area long kedo amikar lapen arong asar tum request korilo ni tum panang thanlo that khatkasla wa dimlong Meghalaya a government Meghalaya a sarkar tum towar mote road selambom busi alang tum nang thanlo so laso aput ko ans a hokma to ili tum kachini damji apan tini khatkasla long banglo lapen ahok to Kedam long lo ilitum that Meghalaya pen to war bangke Karbi Anglong arlosi selambom lo tangte non pini nang litum kahumbri dam pen ke thegam long teng ke non aso bang so towar ka selam ko an ang deng lo ke tang lapen la non ka selam bom matawar ke ilitum Karbi Anglong arlo loma mate Meghalaya pen amithang adim pen sab so bang chot pona mate arlo nang rut pigan osa ilitum a border ke 13 April 1951 Boundary Commission ateng bensi ilitum pan nang thaklo lapen non khatkasla area dongke untang river do untang alang roi do hala hello ilitum Meghalaya lapen Karbi Anglong angbong ke kachatha so laso border area teng ban langdang lo plote border boundary demarcation ateng ban langdang lo plote Karbi Anglong arlosi more than 3-4 kilometers Karbi Anglong arlosi nang lo polo non Meghalaya pen kaselam atowar bangke tangte sar nang litum la Karbi Lochali asong hin pen la so towar ka selama puthak nang litum hin pen kopilo lam the chepak lang donji pini ke nilitum tak khatkasla nang humri lo ke adi nilitum towar theglong lo the construction suli boilo plus no nilitum central office long dampo alam pale dampo hala daksi mo e prang kisi claim nang ma pula bang ilitum claim ilitum strategy bang selampo sita ilitum memorandum mange council upon lapen Assam government panke iveku posen ilitum rata thinglu khanitu tangte sar la so teng pro tangte non nang litum ki thekam long teng pote la ke give and take puthak kache koron da potong lason ke bang lama mate kopi kama tha kopi pensila tum na puan Karbi Anglong arlo ang thin kache pa thelong po pen tawarna salam long po sala solam thi rata lam thila pachini thasa non Meghalaya government wa Jaintia Autonomous Council tu alang tum Karbi Anglong nang lut choksi to war puno kapre development asai ke claim ke lake Karbi Anglong Autonomous Council tun a weakness ke do polo lapen dak amreng constituency long MSC ke happy rina terang pi alang ta border arat akisung lapen border long Pukipima kacheplang development aputak alang ardi ki pidun dia join positini ani border long ke do arat sunglo lapen Meghalaya pen Meghalaya sarkar puno Meghalaya Jaintia Autonomous Council pen tamil latunta kali kalang kam Karbi Anglong arlo nang lut pen long rel laki negligence of council as well as
aki hai pi rina terang pia join nei pot lo. Watershed Mahotsa 2025 along Pachetondun Si Kakozuri along Jaime Kapaman po. Lakha Inkoy de Trok Dua Barguri constituency ke Parlo Kakozuri Mate Sonaram Terang Arong along Watershed Mahotsa 2025 Ajay Mek along Pachetondun Si Kohora Soul Conservation Division Pen Kipi Pontang Kowe Sa Fisheries Lapen Asonason Kilongtang Beneficiary Atumapan Kahodai Tu Pami Ajay Mek Kapaman po. Bangso Ajay Mek along Kai Pulangso Waterfall Committee atumpen Maipu Chunbang atumpen Chenglok Ongtung Rong Arwad atumta Chetong Dunsi Jai Mek Mesen Pen Pachunpon Pinpur Dame Kohora Soul Conservation Division Pen Kipipon Kakozuri MWC KAWDC PMKSY 1 Lapen PMKSY 2.0 Askim Pen Kipipon Jasimet Kakojan Bijuli 1 Lapen Bijuli 2 Arong Arwada Tum Sitami Ong Dung Pen Kachu E Kachu Som Ason Akejoy Pen Kilong Ajok Kaching Thur Anatu Paprang Bom Ason Si Thekpon Lo Lasi Kowe Sa Fisheries Lapen Ason Akejoy Pen Kilong Ajok Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Local MEC Anparta Karbi Anglo Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Lapen Kohora Soul Conservation along Arranger upon Sitami Kachuro Pajirpo Duabar Gripen Edverson ko report Karbi Anglo News Channel Media butung dompan litum dak PMKSY komite hinben nang litum han kardom pipa jero bighekoi pini nang litum phan litum nang kehange alam thebang la puhen lo je litum ningkan lian penengan pleng tang lo la so scheme ke klempon lasi litum dak komite ke thom do litum kakojuri lapen bijiliwan bijili tu dan litum komite ke thom nitum chithak ponsi nitum la PMKSY pen central scheme pen nangi pi akamukha ke klempon ji phan nitum hansi department hoi pen ar pupi pon lo lasi ditu department hoi pen nangi pin khat pon ateng sinitum non klempon bom lo dak nitum along sitami kapujuri andar sitami asi ghor no boys ghoran ke nitum beneficiary pipontang lo adhek tumhan ke saki epen cheki epen ba pini kithak aro samar tumhan sitami pi kithak pen pusitami lahai sitami pinangan nitum klempon lo la so ice cream nangeli pen pinangan nitum kipaprang pon lason si chethek pon long lo pini non dak sitami nang litum thek long lo la so sa pen sitami ala mornisi la jitu beneficiary tum sitami asak bo ki joy long pol dak pen la si non ke dobom asorkar la pen dak tim kar biang long ke jatung han sitami alang litum han sitami akiru pipon lo je lason ice cream ni litum han pipon opot dak ni litum arong sitami ke pa phi hup pen sitami ako pa prang pon thegia pha lason hobi hanang ki pipot alang litum han sitami akiru pilo la pen department tum han sitami la jitu soil conservation department alang litum han sitami akiru pilo dak Kedo ranger dom han sitami alang litum guideline ating pen koson si klempon nei koson si ratung phan beneficiary tum phan kiron pon nang yima ke paklempon nei ma lahai guideline ating pen ni tum han nang pipot la pen ni tum sitami la soteng ma si klempon lo daga rong bangke nilitum sunaram nitum kakojuri andar bangke nitum rong pli la pen bijuli wana bang kan meng te rongan lo bijuli wan ba rong pho angke bijuli tu la le adakta rong pho bag do la ana rong phan ke cover pon lo mane 90% ke chitang pon lo hatum han sitami non inkan isi do la alang tum han sitami la chitang pon pu si khelo Aki joy lo, dak puli pen dang lo, sitami ke claim Kedam kado be,
La jitu maintenance nang ya dim tu pulate maintenance dim tanang pilo. Dah, aprang si nilimen lake Edwin Ingnar. Nano nang ni chomphan pini nang chomphan nang kok mate nang kahang nang kok alam thik le no. Athai nili chomphan Assam lapen Karbiang long ke zatum lapen itum labangso PM KSY pen labangso scheme wansi itum Duar Baguri MSC Richard Stock bi pen ajok ni chomphan labangso scheme nang wan pilo bangso scheme wansi nili chomphan ladak ni chomphan labangso scheme wan pen la ni chomphan labangso tea plantation labangso scheme ni chomphan pilo lapen labangso PM KSY pen ni chum halabang so scheme wan pisini chum han nang pilo lapen ni chum claim lo lapen labang so kewan lake ni chum fan ingkan ke thom pli aprang pen lo lapusini chum fan claim bom one bom lo lapen claim si non ni chum han labang so tea plantation nang pilo lapen labang so claim that pen ako puthot ni chum fan labang so handover mate ni chum mekthang fan pini labang so nang piji fan si labang so a program deng pon lo lasi nilitum akiro pingtung lo nilitum Karbiang long tim keza Dr. Tuliram long hang lapen dag nilitum Duar Baguri constituency MSC Richard Stock belang liphan seme akiro pi perfect lo athei nilitum phan labang son I scheme nang wan pi pen nilitum phan pi pen ako puthot pini labang so nilitum phan hen over ni pi potse nilitum ako nilitum phan chop pen pachini lo le ande ko pen a sinalitum la so scheme kilong dun lo nili tumphan lage PM KSY pensini tumphan lamang so scheme ke nili pilo soil conservation pensini tumphan wan pilo lelo nili tum long don lokke la nami tum scheme kilong gi de nili tum anu tinda to se la so ko thak nang di tunas ke tunas pen kilong nang di tak la selmi ke bilang arab lase labang so ke nili chini tenge ilitum soil conservation na ilitum chinkilo la pen chethanun lo putangte alang litum pen jok ilitum la so PM KSY I scheme seme ilitum kado wisme kelong lelang tum seme labang so pen chinkidun lo putangte ilitum longdunji la ke abang putin seme ilitum ning thedo lahandon nili namte nili akero pi perfect lo athege nili tum kavedia ta tum fanason labang so I scheme nili tum hana one people ke nili tum ningarong perfect lo lapen lason thata se kelong bang hutin se nili tum ningarong lapen akiro to pi perfect lo labang so PM KSY lapen soil conservation hin ban se lapen nili tum team ke za tum han se nili tum akiro pi perfect lo lapen nili tum ningarong perfect lo nili fan nona pi mat ke tea plantation ang pilo lapen la fishery lahai semen nili chomphan ang pilo lapen dak nili chomrong la sonse program nili chomphan ki pido bamboo plantation ta ho lapen la sonse watershed lahai koiten da nili chomphan nang pido la se nili chomningarong lo lahai ke long posrame dak nilitum long nonamat dak nilitum area long non manan chipeng phug lage ilitum asaro sonjoy gogoi alangli penjok sini tum hana bang so scheme wan lo lapen alangli penjok sini tum la son claim ni lapen la son sin nang tum arche ponangi nilitum han alangli penjok sini tum han wang po lapen alangli penjok sini tum han nang than po lapen nilitum alangli long si ni tum claim non la si sonjoy gogoi alangli phansme churu perfect no Pinye berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me